Byagenda gute? Kugira umuhungu n'umukobwa bakundane, habanza guca nyamuranze. N'uwo nyamuranze yarabanda akadiridimba ku Uwo bavyeyi. Nyamuranzi niwo twokwita umukomisiyonere w'ubu. Akaza kubaza mu rugo. Bajanye umukobwa, bahamagara umuhungu ari mu nzu, amazi ari hehema. Aho rero umuhungu agasokoroka aherekejwe n'abamuherekeje n'itabi rya berega, akaza gutora umugeni wiwe. Byarashika, bishitse rero urumva byishitse agasubira iwabo. Abakera baca bamubwira ngo byaramunaniye kubaka. La voix des sans-voix. Ku Gasaka Web TV, ubutabazi butagira imbibe, hirya no hino mu gihugu tugenda turabashikiriza ibiganiro bitandukanye mu bisata bitandukanye, aho uyu munsi tubafitiye ikiganiro kidasanzwe cerekanye imico n'imigenzo vy'ikirundi. Roger Mira Shimirimana kuri micro, ku buhinga bw'ivyuma canke kuri kamera ni Emmanuel Nijimbere aka Emma Pro. Twagendeye rero umuvyeyi umwe w'umumama. Mama, mahoro? Mahoro. Ashobora kwidondora abariko baradukurikirana? Ko ivyo nshoboye nobivuga. Bakwita gute ku mazina? Singira umukundi Veronica. Veronica, amakuru yawe? Meza. Ufise imyaka ingahe? 80. Ubu urafise imyaka 80 wewe? Ndayifise. Kudasaza none? Ndashaje. Oya. Ntubibona none ko nshaje? Uracari muto. Ndabuto. Veronica. Ndashaje. Hanyuma twashaka tuganirire ku kintu kijanye na mwebwe mucaruka kera canke mukiba abayabaga, hakageraho mukwiza imyaka yo kubaka, vyagenda gute? Umukobwa wa kera wasanga aho yicaye afise ubufasoni, akaja kuca agacanira inkono, akayiguma impande, agatoragura abavyeyi atariho bari. Gutoragura no kugira iki? Gusenya udukwi, mu gutoragura agatoragura udukwi, agacanira inkono abavyeyi atariho bari, akaba umujejwa ruhimbi, akaba umujejwa nzu, akaba umwana w'umufasoni nyene w'umukobwa. Yaba adafise icyo gikorwa agafata ingoko akajisha, canke yaba atariko aracanira inkono agafata ikirago akajisha. Imico y'abubu rero nayo ba kera iratandukanye. Hanyuma bishitse aho mumenyana n'umusore, vyagenda gute? Mumaze kuvuga ati jewe ngira nubaka urugo, hanyuma ati ndafise umuntu quelque part canke ahantu na hariya, ati twamenyanye, vyagenda gute? Kugira umuhungu n'umukobwa bakundane, habanza guca nyamuranze. N'uwo nyamuranze yarabanda akadiridimba ku Uwo bavyeyi. Nyamuranzi niwo twokwita umukomisiyonere w'ubu. Akaza kubaza mu rugo, akabaza abavyeyi ati hano narahabonye inka, numva umenga iyo nka noyisaba. Mugabo ntiyapfa kugira ngo wa muhungu yapfa kugira ngo ariroshe mu rugo rwa sebukwe nanabukwe. None ntara umuhungu mwamenyanira hehe? Ahantu ibibanza mwakunda kumenyaniramwo vyari nk'ibihe? Murinze mumenyana, mwabanza mwamenyana ari uko nyamuranzi yabanze guseruka, kuko umukobwa wo hambere yamana isoni yo kugira ngo ayage n'umuhungu. Yamana isoni cyane rwose kugira ngo ayage n'umuhungu, yamana isoni. Nyamuranzi amaze gushika, hariho igihe rero uwo mukobwa yubahuka, bakaza barahwanira ngo ku misiyoni iyo bagiye gusenga, bagahwanira bakaganiriraho. Imisi isohotse. Iminsi isohoce. Mugabo ntivyamara akavuyo kabura umwanya. Niko vyo hambere vyari bimeze. Hanyuma muraganiriye, murahuje ivyiyumviro, barakubwiye umugambi urawumvise. Wewe ku bavyeyi wacu vyifatamo gute? Ku bavyeyi waravyifatamo neza, ukabemya yuko nyene uriko urasabwa, uriko urarondegwa n'abavyeyi, bakabona nyene ko uri umukobwa w'umudejwa ndi umudejwa ruhimbi. Wabibwira mama wawe canke wabibwira papa wawe canke warabakoranya bose ati kubutse, ati bimeze ukuntu? Warabibwira abavyeyi ati narashimye, canke barakubaza ati warashimye. Nyamuranzi yarakubaza ko washimye, nawe ukamwemerera. Hanyuma mugaca mukundana, ubugeni bwaraba canke mwariyumvikanya mugaca mugira ariko kagoroba? Oya, ubugeni bwaraba. Bagakwa baga Bagatamba, imbyino zigahinda. Nta kavyino na kamwe ucibuka k'ico gihe kugira utunyurizemo gatoya? Bajanye umukobwa, bahamagara umuhungu ari mu nzu. Umukobwa bakamujyana, bakavuga ngo: "Muhungu wakoye uri hehe? Ruyange rw'amazi uri hehe? Uri hehe gamawe nkamwigina? Ruyange gamanda uri hehe? Ari hehe gamama kankura mu maso y'abari hano? Ruyange rw'amazi ari hehe ma?" Aho rero umuhungu agasokoroka aherekejwe n'abamuherekeje n'itabi rya berega, akaza gutora umugeni wiwe. Itabi rya berega no kuvuga iki? Agasigara. Yaca akadomeka. Yaca akadomeka agiye gutora umukobwa mu mutaka. Wariko uratubwira ikintu kijanye ngo nagasigara, wakavuze ngo nagaki? Agasipoti. Agasipoti. Umuhungu aza atora agasipoti, akadomeka, agashira ku munwa, ari kumwe n'iyindi misore. Baririmba ati: "Umusore yako yari hehe? Naze rurarenga ankure mu menyo y'abari hano." Abahungu rero bagaca bamuherekeza. Rero umukobwa nawe bagaherekeza umuhungu, akagenda agasanga umukobwa mu mutaka, akamuramutsa, akamuha agatabi. Umukobwa agatora agatabi, agaca amutora, bagaca bagenda ku gatebe bakicara, imbyino zigaca zihinda. Rero bakicara, bakamutambira. Akayoga bagasoma. Akayoga bagasoma. Akagira rero aho umukobwa rero bamuhagurutse, rero bakamwinjiza mu nzu. Mugabo aho batamba, bakaba batamba imbyino za kirundi, nizo batambira umukobwa hano yicaye bakamu Kera nta maradiyo yari ahari ngo bavuze imiziki. Oya, bamutambira imbyino z'ikirundi. Baradiha akadiho gusa. Yego, bakamutambira akabyino keza, nguragiye, ngo bakatamba ngo uragiye, uragiye gashana baya, uragiye gasha, uravuye mu rongero, mu rugero rw'abakobwa, uragiye mu rugero, mu rugero rw'abagore, iyo bayaga ntibaheze, sengera ifaranga ku mufuko n'abanjurira. Turagushimiye cyane, Dominique. Hanyuma uriko uraraba abakobwa baruka ubu canke bakura ubu bakaja kubaka ingo, duhe isura y'ukuntu wowe uvyakira canke ubigereranya ivyo biringo bibiri, abakobwa ba kera n'abakobwa b'ubu, dufatiye ku kuntu bubaka. Imico y'abakobwa y'ubu iratandukanye n'abo hambere, iratandukanye rwose, kuko umukobwa w'ubu ntiwovuga ngo udoda kumuresha. Hariho ushobora kuda kumuresha ntumusange nimuhira, bama ku mabarabara. Barayerera rero. Barayerera nta gicumbi. Mugabo umukobwa wo hambere wamusanga ajishinga, ukamusanga ariko ajishikira, ukamusanga afite igicumbi. Arimo araterera. Ariko araterera amata, ugasanga ntiyabura n'utwo akora mu kigo. Mugabo abubu urabona ko bama mu bare, bama ku mabarabara, bifite imwe iyindi myanya yabo. Naho abakobwa bo hambere bari bafite igicumbi gikwiye, n'umuhungu yamurondera agira aho amuronderera. Nayo urabona babarondera ku mabarabara, niba umurondeye ntumubura. Reka tuje mu bintu bijanye n'imyambarire. Tandukanya imyambarire ya kera y'abakobwa ba kera n'imyambarire y'ubu. Imyambarire y'ubu y'abakobwa y'ubu n'abakobwa ba kera iratandukanye. Nabo hambere ko bambara iz'ibiti, abo nabo bakaba bambara impuzu zikwiye. Erega abo nabo barabasumba imyambaro abo hambere. Yego. None kera abakobwa barambara amapantaro? Bambara iz'ibiti, barambara mugabo kenshi barambara mugabo nta mapataro, barambara nyine impuzu mugabo zikabakwira. Iguturiya y'umunyiki, hari iguturiya y'ikigoma, hari iguturiya z'umunyiki na zirya za ntuza z'ibigoma nyene. Wowe ugasanga warabonye ingene bakora impuzu z'ibiti? Narabibonye aho Aba yambaye impuzu y'igiti. Ni imbuto y'igiti. Jewe ntayo nambaye, mugabo narabona aho banyokuru bazikoma na basokuruza. Yego. Bakoresha ngo ikintu bita ngo ni mango. Bakoma imbuto iva mu mumanda, bakakomesha imango, imbuto yava mu mumanda. Hanyuma abakobwa b'iki gihe tubona bamwe bagenda bambaye utuntu ngo tugera hehe? Ku mavi. Kera vyariho? Oya, iyo ni inyambaro y'ubu. Imico y'ahambere siko vyari bimeze. Mama, hari ikintu bita kigezeho ubu bita ngo ni bacita ngo ibi ngo ni makeup. Ngerageje gushira mu kirundi ni ibitebezo vy'umubiri. Vya bintu bisiga ingohe, bakamwa aho hose ugasanga no ku munwa basizeko. Kera n'amahereni bagashira kutubibona nawe. Jewe kera birya ntavyo bakora. Oya. Oya. Utuvyakira gute we rero? Ubu n'amajyambere yabo, mugabo amajyambere yo hambere aratandukanye n'ay'abubu. Yego. Tugasanga imishatsi bagize iyo bita ngo ni iki? Bo rero n'umukobwa agiye ku mugabo. Yagenda bamumwesheje ugwembe, umutwe wagenda emwe wera derere, bamumwesha ugwembe. Shaka bo musirimu, shaka bumeze gute, ugwembe bagenda bamwesheje ugwembe, yagenda ari uruparo mu mutwe. Hanyuma kera inkwano batanga zari zihe? Inkwano paracirirana, niyo haboneka n'3000, hakaboneka n'4000, umugeni yaragenda. By'amarundi? Y'amarundi. 3000 canke 4? Yego. Tubibutse bariko barakurikirana televiziyo ku Gasakwe TV, ayo mafaranga ubu ntiyogura n'inkoko. Ivyo 3000 canke 4000 n'inkoko ntayirimo. Hanyuma ntibakwa inka? Umwana wo hariho abana bo mu baganwa n'abaki inka barayizana, no mu batware. Inka, intama, impene ntibazikwa? Barakwa, bakadana imibindi y'inzoga. Wumva ngo baratanga ayo mafaranga, mugabo imibindi nayo yararindikisha y'inzoga. N'umukobwa yagiye baramuke baza gusohora uwo munsi, barasohora nyine, ukabona atega umukobwa baragiye kumusohora. Haba barabanza bakarisha, bakaza kurisha. Ubu ntabihari. Umukobwa yaragiye ku mugabo, baragenda kurisha uwo munsi, kuko ntiyarya ibyo kurya hatabanje kuva indya zivuye iwabo. Indya zitavuye iwabo ntiyarya, barenda kumukorora ku ndya zivuye iwabo. None nyoko, kera abakobwa baratwara inda z'ishushu z'ibitwarire? Ayitwaye nawe yabamenya ko agowe. Yego, ntibazitwara nk'ubu. Hari uwo wigeze kubona ayitwaye? Hari nabo bata mu ruzi. Bakaguta mu ruzi. Hari uwo wigeze kubona yoba yarayitwaye ico gihe? Aba bazitwara gake, si nk'ubu. Oya, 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 siga oya, ntawobigira, ntawovyemera no kuvyemera. Barogopa, si nk'ubu beruye. Reka dusabe uwundi muntu atwegera agira icyo atubwiye ku vya kera nyine. Karibu nawe ubwire utwiganiye. Karibu nawe tuyagire. Ni televiziyo ku Gasaka Web TV, ubutabazi butagira imbibe. Reka nawe widondore, abari baradukurikirana. Tugusabe widondore, witwa gute? Nitwa Miza Habyarimana. Habyarimana Amida. Nawe ushobora kutwiganira kera ingene vyagenda, ariko wowe uze guca make. Je sindi wa kera cyane. Ufise imyaka ingahe? 46. 46, ni ukuvuga ujya gusoma imyaka 34, nivyo? Ufise 80, unawe 46. Aya, hanyuma rero? Jewe ibyo nabonye cy'abakobwa ba kera sikose ko abubu bameze. Abubu bitwajije, abakera ntibayerera, ntibigira bayerera na gatonya. Baguma muhira, bagakora ibikorwa vyo mu ruhimbi kwa basi. Twebwe tucaruka rero, nta n'umusore yaza kuturaba, oya. Kera umusore yarongora ku myaka ingahe? 30. Umukobwa nawe yarongorwa ku myaka ingahe? Umukobwa yagize ikibenguka yagenda ku myaka 18, 19, 20. Mbeke byarashika kera, mwe mwarutse kera, mwabaye kuva kera, byarashika umukobwa bikamunanira kubaka, akisubira muhira? Yego, byarashika. Bishitse rero, urumva byishitse agasubira iwabo, abakera baca bamubwira ngo byaramunaniye kubaka. Hanyuma kera kandi nkubaze, kera baragira kera, mwemwe mwarutse kera, narabona hari ibintu ngiriko ndabona ubu ariko bitandukanye n'ivya kera. Kera abagabo barakubita n'abagore? Babakubita cyane, abagore barakubitwa, ariko kandi batari bafise ingeso nk'izubu, oya. Ubu niho mbona amenga ari imiryango izirakubitana ishwana, bakubitana bashwana. Kera urumva nta vyari bihari? Oya, kera murinze mushwara n'umugabo wawe, uba warinze, uba wakoze amakosa menshi, yego. Amida, reka tugushimire ku kiyago uduhaye. Ngo nawe udusezere kugira ngo tubareke mubandanye ibikorwa. Murakoze cyane kutuyagira. Yego, nako turashimye. Turashimiye televiziyo, radiyo y'igihugu kutugendeye ngaha. Ku Gasaka Web TV. Radiyo ku Gasaka Web TV. Radio ku Gasaka Web TV. Radiyo Gasaka Web TV. Vuga cyane, radio ku Gasaka Web TV. Radiyo Gasaka Web TV. Turagushimiye cyane ku kiyago duhaye. Tubashimira kugira mu kuntu mugenda mugira subscribe, mugira share, mugira. Musangiza ibiganiro vyacu inshuti n'abagenzi. Turabashimiye cyane ukuntu mwadukurikiranye. Emmanuel Pro kuri kamera, Roger Mirashimirimana on microphone. Goodbye.